Kampaña polítika Fretilin ba dala ualu iha kapitál Manufahi Tersa ne'e, hahú ho karavana hale'u kapitál distritu Manufahi husi militantes no simpatizantes Fretilin. Iha kampaña ne'ebé hala'o iha eis merkadu distritu Manufahi ne'e, Mari Alkatiri kompromete emprezárius timoroan nu'udar parseiru dezenvolvimentu, tanba ne'e wainhira governa nasaun ne'e, Fretilin sei kria kondisaun ne'ebé di'ak ba sira. Fretilin nia kompromisu mak ida-ne'e. Fó fiar nafatin ba sira para atu hala'o sira-nia servisu. Fretilin sei hatudu dalan para sira, atu kuandu hakarak manán osan, bele manán di'ak liu, bele manán jujur liu. Fretilin iha sentidu de Estadu. Fretilin sei la kansela projetu sira-ne'e. Fretilin sei ajuda emprezáriu sira-ne'e atu hala'o servisu di'ak liután. Lalika laran taridu. Iha fatin hanesan, Mari Alkatiri hatutan, Fretilin sei respeita no kapasita mós funsionárius públiku ne'ebé fó ona dedikasaun iha governasaun tuan, hodi responde polítika desentralizasaun, liuliu estabelesimentu Kámara Munisipál iha Timor-Leste. Públiku ida ke ki'ik, númeru ki'ik tebes, 12.000. Agora funsionárius públiku 30.000 resin. Hakarak ka lakohi, sira funsionárius públiku ona. Fretilin sei respeita funsionárius públiku hotu-hotu. Fretilin fó data formasaun, tanba kuandu to'o tempu desentralizasaun, ita presiza sira a nivel lokál. Ita presiza de sira para hala'o servisu ho kompeténsia iha kámaras munisipais, iha autarkias lokais. Tuir oráriu kampaña partidu Fretilin ba dala sia sei hala'o kuarta ne'e iha distritu Ainaro. Marcos Eco, Rui Bonifácio ba RTTL.